Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko na aua ni veidredrevaki ena Dredre Ga Mo Cegu. Ni bula. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vakavinavinaka tale tu ga vei iratou na noda matatimi ni Drua. Right. Ena qito vinaka, qito kaukauwa ratou vakaraitaka vei keda na macawa sa oti. Right. Ena sota vata kei na timi ni Waratahs. Na iotioti sara ga sa rau draw tu o rau. Draw sara tu ga rau, sa full time tu. Full time. 36, 36. Au kidacala mai ni soli tale na extra time. Au nanuma de caka tiko na final. E bata ya na lawa vu sa toso tu na gauna qo, e. Ra kila ga o ira na kila. Vinakati me cava na qito ya, me na dua, me na qaqa vei rau. Qai soli na polo vei, o cei na gone? O Kemu. Kemu, Kemu Valetini. Turaga Knights. Nona taura ga, ko sa sega tale ni qai rai mawi se matau. Io. Sa raica sara ga ko vakadodonu na matamata ni sa tadola tu mai matana. Qai rubica e dua na drop goal. Io. Vakadodonu sara ga kacivi. Io. Mani 39 kina na timi ni Drua. Right. 36 na timi ni Waratahs. Era via kila. Tu mai vei nanu. E, au tu ga mai vale, meu sa tu tale mai vei Taci. Sa, era mistake iko, Mike, era mistake iko na Dredre Ga Mo Cegu. Where is Michael Randua? Sa na vaqo mai na dau ni sasara, sa vei kina o Parapa. Awa, mo vakamacala. Okay, mai. Iko tarogi au, mo vakamacala. Ia, mai tua. Okay, au na tolu na siga sa oti, na macawa sa oti, au a vakaitavi tu mai na sotasota levu ni Fiji Bitter Mare Sevens. Sega ni sema rawa mai na Dredre Ga Mo Cegu. Veiqaravi tu mai na rara levu na HFC Bank Stadium. Io. Tolu na siga na noqu veiqaravi tu mai na Mare Sevens. Sa dina. Wawale. Me teri wawale vakacava? Qai cava na Mare Sevens siga Vakarauwai. Au sa vakila sara ga mai uluqu i cake me yaco e yavaqu i ra. Sa wawale sara. Tolu na siga. Sega ni tale na ka. Tolu na siga. Ena Mare Sevens. Okay. Au sa mani kerea sara ga kina na lawa vakacakacaka. Me vaka niu tekivu tu mai kea na veimama na 5 na mataka lailai yacova na 8 tale na bogi. Sa dina. Kerea ni bau soli mada vei au e dua na siga meu day off kina. Au a day off tu na noqu, dadabe tu ga mai vale. Io. Rogoci keitou? Au rogoci kemudou. Sa dina. Au sa mani viavia set tale mai qo, me mai tomani tale na qaravi tavi. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Sa cava na siga Vakarauwai, daru sa veitalatala sa gole i vei? Na gone qo Moses Raqio, o koya au rai toka ni gone vinaka. Ai, na gone vinaka levu qori. Au sa oti na Mare Sevens. Sa oti na Mare Sevens. Io. Keitou sa mai tiko va na control room, sa tau mai neimami yaya, me keimami sa vakarau dui lesu i vale. Right. Au raici taciqu sara. Au vaka sara noqu taci. Daru gole i vale kina, daru lai dua na tanoa qai gole sara i vale. Ia. Au raica ni vaka e gone lamulamu toka o taciqu. Sega ni lamu. Io. Sega ni lamu, baleta au sa rai sara tiko e liu. Na Siga Tabu ni gone ni siga ni vaka me Siga Tabu. E vaka, kevaka drau gone, gone na veisau me Siga Tabu ni tama. Ia, e cava, o tokamu ko veisureti tiko, o rai tale ga ni vagone. Ia. Sega, au kila ni vagone, vagone tiko loma ni bai. O yau ni o vagone vale taucoko ni bai. Sega. Ni o koya tiko loma ni vale. Ni o koya tiko na loma ni vale, o yau na oti, au na qai lako tale i vale. Au sa caviri mai na tana, lau raici koya, au sa mani nanuma sara au meu na sureti koya. Me keirau lai gunu yaqona. Io. Oti na gunu yaqona, me ratou vakasaqara dua na vakayakavi mai vale, dua tu na kena vakayakavi. Au sa plan-taka tale tu ga me qai solia tale ga nona sau ni taxi. Taxi, right. Nona lesu i vale. O solia rawa. Baleta ni wa, o iko ni o lai cakacaka, o saumi rawa qai o cakacaka, se cakacaka oti qai saumi? E a, baleta keirau sega ni veiwekani kei boso, qo daru veiwekani vata kei tutua. Sega, sega, sega. Iko mo kidava, i de me so keda da kila na da tu veiwekani. Sega, au sa na kila tu ga ni na siga ni soli ni na siga ni vakacavara na gunu yaqona na dro. Au raica ni gone lamulamu. Au raica toka ni gone lamulamu. Io. Sa tukuna mo ko levu na ulubale, io. Okay, set. Au sa rai sara yani. Na ulubale levu duadua. E leqataka tiko koya ni na yaco i vale. Ena lai ququ pusi vei tiko. O yau na noqu vakasama au sa rai sara tu ga na ituvaki ni vale, okay. Na vale qo e rua ga na kena katuba, dua i muri. Dredre kei na balebale, ko na katuba ni dro, toka ga mai liu qo. E, Taci, kevaka na levu tale mo lai vakamacalataka na katuba vaqo, na kena, au lamu. Na kena soqoni taucoko ga. Io. Iko a lamu. Io. Iko gone lamulamu. Au sa qai mani, sa lamu ko parapa. Au sa qai mani raica e dua meu kauta me keirau veitokani. Au raici Moses Raqio ni se vakatabaka tu na nona talevoni. Au sa dre sara ga na nona tarausese i muri. Mai. Ko tale levu na vakafenisi. Tukuna o koya, e tu ga i vei qo? Vakadua, kina oya, Lot 17, vesivesi rau kina oya. Right. Noqu kauti koya tu mai qo. Tuiraki koya tu mai qo, vakadua mai gaunisala levu. Sa dina. Keirau sa qai mani tarova keda na motoka, keirau gole. Yaco ga ni vale, au toro sara na tauwele, au lai sili. Dabe toka o koya, au tukuna sara vei dua noqu karua mai vale. Losea rawa tiko na yaqona. Vagunuva rawa tiko qori na gone Vanua Levu. Lesu mai au na sili, sa qai mai dabe, keitou sa gunu yaqona. Keitou sa gunu, lako tiko na gunu yaqona, sa tukuna sara o koya, tua. Io. Au vinakata ga mo na kila, au na sega ni rawa ni lose, na ligaqu e via momosi ke. Mo taroga, a cava vu ni leqa? Io, io. Au vaqo vei iko, raica. Au sureti iko mo mai gunu yaqona e noqu vale. Au sega ni tukuna vei iko mo lose yaqona. Kua ni leqataka. Au sega ni tukuna vei iko mo takiwai. Au sega ni tukuna vei iko mo volia e dua na yaqona. Iko dabe ga, gunu. Gunu. A cava soti so na ka o varautaka? Keirau qai yani sa, kena na gunu yaqona ga lai caka, baleta au sa raici ni tauna tale ga kevaka au na kerei koya me vakasaqara dua na keirau vakayakavi. Io. Sa ra viaviavuci sa vaqo mo. Io. Daru sa na gunu ga tukai. Io. Ia, toka mai vale dua na tavaya dra ni soqe. Balabala, tutu, kevaka tutu. Tukuna vei au, ni ko, au sa qai rogoca mo dua na dredre ga mo cegu ni tiko na dra ni soqe. E lai caka kina na battle. Au sa vunitaka toka. Io. Au sa waraka toka vaqo, Mosese. Io. O na raica tu ga, ia o na sega ni butuka. Oh. Na gauna sara ga iko sa vakacavara kina. Io. Au raica ni o vakacavara vakavinaka na cici qo. Right. O sa na qai o. A cava soti so na ka o varautaka? Dua, yaqona. Vako. Sega na kena. Soqe. Au sega ni dau varautaka na tavako. Au na gunu yaqona, au sega ni dau volia na tavako. Okay. Baleta au kila na tavako na lai vakacacana na nona bula o koya. Keirau qai tu ga ni gaunisala sa voli rawa na kena tavako. Keirau sa katuvu sara na gunu. Keitou gunu. Vakalailai ga ya, taki beka ga vakarua sa curu i tuba na gone Vanua Levu qo. Oi. Curu i tuba o koya, lai dua sara tu vua na jibi tavako. Au raica ni matana cake tiko ga va na gaunisala qo i Kaloa. Sa na vakarau curu sara tu ga mai qo na nodratou ibola mai Vanua Levu. Mai, mai, mai. Au raici koya ni kana tavako tiko, matana tiko ga i cake, me rai tiko vaqo i Caukuro, Kaloa, e rua na gaunisala mai kina. Au vaqo sa, e dua na ka e vakaraica tiko na gone qo. Oti au sa qai lako mai, au sa qai tarogi koya. E tukuna o koya na baravi qo. Io. Au sa dau mai, dau mai biu tiko kina kelekele, au sa dau mai nunu bogi tiko i ke. Oi. Oi! I vei sara tiko na ika o mai vanua tiko, tukuna o koya e tiko mai, e tiko mai voleka ena gaunisala qo mai Kaloa. Aro biu sara ga o ti, o ti, o. Vesi, vesi. Vesi, vesi qo. O Charles lesu tale mai o koya, keirau mai dabe, keirau gunu tale, taki tale vakadua, rua, tolu. Se bau dua tale na ijibi. Dua na ijibi qo au sa raica na tavako ni sa toso. Vata kei koya kana tavako sa rubica so me sa gole cake i Caukuro. Sa o cei qo, dau cina? Au raica sa gole cake na gone qo. Io. Lai yali tu qo, ko veve dua sara ga na aua. Sa dina. Sa ia sara mai o noqu karua, ko keirau gunu yaqona vata tiko i karua, io. Warai ni gone vinaka toka na gone Vanua Levu koto mai qo. Ia qai sa sorovu vata na vosa ca. Io. Au vaqo, io, io, io. E cava? Tukuna o koya, sega, au raici koya ni lako i tuba lai kana tavako. Sa lako cake sara vaqo. Au sa vaqo, qori e dua na gone yalewa e tiko i ke. Io. Era sa lakova tiko mai. Right. Qori ko tukuni mai Vanua Levu, ko na kena, qori sa gadreva mai imo na luveni toka. Veve dua na aua na nona yali qo. Io, io. Oti ya vakalailai sa basika tale. Au sa vaqo, i Mosese. O lesu tale mai vei gone. Io. Kaya o koya, au qai ga i cake i Kaloa. Io. O raica na duruna. Au raica na duruna, vaka e soso, vaka e ka ni tekiduru. A mani tukuna o koya ni a gole yani i cake, sa kerekere mai o gone yalewa. Io. Ni a qiri mai o tamana me rau lai kauti koya mai na stadium me vaka ni sa mateni levu tu. Rau sa qai gole mai na dua na motoka, rau lai kauti nona momo mai. Io. Yaco mai vale, mai sobu tale o Mosese, rau lako cake sara na veitamani. Dua na ka nona sega ni raica mo. Ni o koya sa kube tu mai. Nona dabe ga ya. Au qai rubilaka vua ko na bilo levu ko tiko mai vale. Oi, se tiko. Io, soro vaqo vei koya na bilo, tukuna o koya, tua. A cava qo? A bilo ga vata na yaqona, na cava tale? Qori me sosomitaka ga na balavu ni gauna a yali tu, na levu ni gauna a yali tu kina. Io. O qai tu, qori kena sosomi. Se vo tale tiko qo e rua tale. Qori. Bika ga ni me rua. Keirau soro, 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 voleka na 12 na bogi. Au raici koya ni sa vakasoro kakana mai vei au, i tua. Sa dua tiko ga noqu kerekere. Io, sa vinaka. Io. Au sa dua ga qo na bilo. Io. Au sa tatamu sa gole. Oi, qori vei, cake ga qo se i Wailekutu? Tukuna o koya, tua, na noqu, na neitou vale e tiko mai Wailekutu. Oti ga na rua na bilo ya vua, sa i tuba sara ga o koya. Tuba, mai waqaca tu e dua na ijibi, vireki tu. Au raica koya niu vakaraici koya tu yani. Tarova tiko o koya vakalasulasu na motoka. Dua na gauna ga ya, au wele meu rai tani. Au qai rai tale yani sa yali. Au tarogi noqu karua sara, sa gole vei o koya. Sa vodo vana. Tukuna o koya, sega, o koya gole cake vaqo i Caucau. Au curu mada ga yani i tuba. Io. Au raica na tavako sa vakuvukuvu cake vata na talevoni. Io. Au sa qai kila tu e dei qo. Io, io. Niu gunu yaqona tiko mai Vesivesi Road mai kina, niu sa via gole Wailekutu. Io. Wailekutu e tiko tale mai vaqo i Caucuru i Kaloa. Sa gole o Tumo, sa gole o Mosese, drau qai cava i vei kei karua. E cava ga i kea, me sa qai keirau mai vakamacala tu ena yaqona vata kei noqu karua. Io. A yacova ga na 12 sa maca. Io, ka vinaka. Sa au vaqo na gone qo Mosese Raqio. Io, io. E warai toka ni gone vinaka me da sureti koya na noda loma ni vale. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ni veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Io. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ena maca tiko na segment ka tarava, ena dua tiko yani kina na italanoa me baleta na macawa balavu ni Siga ni Mate eda vakanamata tiko kina qo. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Alright. Da vakabula mada vei ira eso na wekada qo era sega ni dau calata. Alright. Me ra dau sema mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Io. Au na vakabula sara tu i Tamworth NSW mai Australia. Alright. Bula vinaka Tevita Suka. Io. Au na vakabula tale tu ga vei Luisa Liku Vetaukula. Kei ira kece sara na pasidia ni basi. Io. Ni Lomaivuna. Dou bula, dou bula, dou bula. Era sema tu mai na loma ni basi ni Lomaivuna ena yakavi vinaka nikua. Alright. Vakabibi tiko vei Luisa Liku Vetaukula. Kei kemuni kece sara na pasidia ni basi ni Lomaivuna. Au na vakabula tale tu ga vei ira na noda gone yalewa kei ira na noda cauravou era lewena na mataivalu ni British Army. Io. Mai na 2000, yabaki 2000 ki na yabaki 2002. Io. Ra sa mai yacova na ika-22 kei na ika-24 ni yabaki. Right. Ni nodra lewena tu na mataivalu oqo, kei na nodra retirement tale ga. Bula vinaka Jody, right. Loloma sara tu mai UK, kei kemuni kece sara na cauravou kei na gone yalewa ni Viti. Io. O ni a join ena British Army mai na 2000 ki na 2002. Ni bula vinaka, ni bula. Sa ni yacova tu na ika-22 kei na ika-24 ni yabaki. Right. Ni nomuni veiqaravi na mataivalu levu ni Peritania, ko ni sa marautaka tale tu ga na nomuni retirement. Sa dina. Au na vakabula tale tu ga ni sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu, o Lai, o Sea, o Melika, dou bula. Ka vakabibi tiko vei Mosese mai Western Australia, mai na 156 Braidwood Drive, io. Mosese Vokula. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Western Australia. Naka. Ena yakavi vinaka. Nanuma de sa Mosese Raqio tale. Vakanuinui vinaka tu yani ena vanua cava ga o ni sema voli mai kina, ena yakavi vinaka nikua, na loma ni nomuni veivuvale kece sara. Dou vinaka. Sa vakanuinui vinaka ni sa tevu tiko na ibe ni kana me vakayagataki yani ena ivakayakavi. Right. Au na vakabula tale tu ga vei iratou na veitamani qo mai UK. Right. Rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura ya. Na vuvale na Rabeta. Io. Rabeta family. Bula vinaka marama Knight. Bula vinaka, bula vinaka. Mere Bai Rabeta. Right. Bula vinaka tale ga vei na turaga ni Raviravi mai Beqa. Io. O Mac Rabeta, kei vei Bruno, kei Sunia Lailai. Io. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Dou vinaka. Na Dredre Ga Mo Cegu, nuitaki ni daumaka tu na qaravi ni tavi. Io. Mai na yasa ni vuravura qo. Dua na cauravou sa bolei Mikaele Qalobula tale ga mai. Sa. Cauravou ni Nadaro e tiko mai Australia. Sa lai yaco i Lautoka na ka qo i Nadaro. Ira na dau vakarorogo Dredre Ga Mo Cegu. Era vakaraitaka mai o na wekadatou qo mai Vugalei. Io. Vakaraitaka mai o koya na itukutuku, tukuna mai Mikaele Qalobula o koya e lako, vu nona lako Lautoka. Sa tu sara tu ga qo na itukutuku qori. Mai. Qo mai Adelaide mai Australia. Me nanumi tiko yani na timi ni Nadaro Vugalei Tailevu. Io. Tukuna vei Mikaele, io, me kua ni lamu tiko baleta na battle ni gunu. Io. Qo na tukutuku qo vakauta tiko mai o Obras Tukana. Ni tukuna vei Obras, iko sa tiko mai vale qori, kauta mai na kai ni valagi. Sa na battle ni tu ga i Viti. Okay. Io. A ka me kauta mai? Na kai ni valagi. Okay, kai ni valagi. Kai ni valagi sa tu vakaVitua, tekivu kina. Aha. Ia, a mei tua. Oh. Ei, levu na loloma tu mai kina siga mai, Isa, vinaka. Lautoka. Tiko voli mai kina na vuku ni sotasota ni Super Rugby. Era sa loloma. E rua ga na ka era kacivi au mai kina na noqu pasi vaqo, na noqu, sa oti na qito. Au levu, oi, au levu mai dua na noqu vokete qo. Au gunuva mai Lautoka, me gole mai ki Suva. Ko na Vuli, au vuli dua na memu tava e wai se cava, lai vuli tale na ta vokete qo. Io, ni sa wai na drua. Vaka ga nomu gunu qori vesivesi, au sa gunu mai vana veni. Vaya, damudamu tiko na domomu. O Samuela! Io, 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 io. E rua ga na yaca, ratou sa kaci, e, Voliti, bula vinaka. Io, io, o, bula vinaka, bula vinaka, o, na. O ka, o tava na plastic. O sa mai sa, o tutu qori, veiqaravi tiko mai na Marisa. Loloma vakalevu sara tu, ratou turaga na vosa mai Bukuya. O, sa, cola, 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 cola vinaka. Right. Vakanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai na yasayasa vaka-Ra. Right. Na drua qito tale na macawa qo. Io, Western Force, double head. Keitou sa na gole double header. Se mai gole tale o ira. Varobuka toso. Sinai Faustina, na qai tiko qo na yasayasa vaka-Ra, e dodonu me na tarogi mada o koya qo. E, sa galala, sa galala na mama. E, era sa vakanuinui vinaka totoka na qito ya, Mike. Au civa mo ni tu kina baleta ni o kemuni dau bet-taki tu iratou tu na matatimi ni Waratahs. Io. Kemuni dau Waratahs tu i liu. Sa qai. Oi. Australia. Au se sega vakadua ni se bau bet-taka na timi ni Waratahs. Baleta? Au na Super Rugby, Mika. Io. Au na dua na gauna ga au a Auckland Blues, kaukauwa sara tu ga na gauna se curu tu kina o Rupeni Caucaunibuca. Ena timi ni Auckland Blues. Oti ya sa mai yali o Rupeni, mai veisau noqu timi mai na Auckland Blues ki na Brumbies. Sa dina. Brumbies, Brumbies, Brumbies tu ya. Oti ya mai via lusilusi tiko vakalailai na Brumbies ena Super Rugby, qo daru sa lesu tale ena timi ni Blues. Sa dina, gauna qo? Gauna qo, nodaru timi tiko ni Super Rugby, na timi ni Auckland Blues. Mai vei na timi ni Drua? Drua, kevaka na gauna rau na qai mai qito kina na timi ni Drua, au na qai check-taka na Drua. Ia na gauna mada ga dau qito kina na timi ni Auckland Blues, au dau check-taka na timi ni Blues ena noqu timi ni Super Rugby. Nomu gunu tu qori mai Vesivesi, tasitaka mo yau dua na vokete. O tasitaka mai na vokete, a vakadua mai Lautoka i Suva. Lautoka i Suva. Na totolo ni cici mai ni lori ni sa galala na gaunisala ni sa bogi. Qai yaco mai ke. A vogataki vakatolu. O, kore sa rauta me sa yaco mai tiko iko voliti vuravura. Ia bau dua na ka o raica mai na yasayasa vaka-Ra, o temaki kina. E tabu. E tabu mai, e tabu. Io, au sa nanumi kemudrau sara ga vakalevu. Na cava o nanumi keirau kina? Sega, vana vokete, e? Au sa nanuma sara ga me sa na. Cavuta na yacana. Io, kata mai na ka dolu tu. Vataki toka vaqo i tuba na, au sega ni kila ni gunu tale tiko. Sega ni vakila dua na ka? Sega, au sega, au. E se bera tiko. Tua, ko ni qai vakacakacakataki koya, ka o drau vale qai daru. E, kila ni da donumaka tiko na macawa balavu ni Siga ni Mai. Donumaka, mai, donumaka. Au vakasamataka sara dua na italanoa, dua na italatala. Ia. Kila, o keda qo, eda tamata, tabu saka yani, eda ivavakoso, da tiko ga va na yasana ya. Ena sega ni rawa vakadua ni dua na gauna, iko na tovolea mo tautauvata na Kalou levu, ko me ko da qarava tiko. O koya e Kalou levu, e lewa na ka taucoko, o keda na nona tamata, eda tu i vuravura, eda vakarorogo vua. Na ka e vinakata na Kalou mo cakava, iko na qai cakava. Ia qo mai Kinia. Dua na italatala, o koya sa tukuna sara ga vei ira na ivavakoso, o yau sara ga o Jisu. Oi, sa loaloa. Wa! O yau sara ga o Jisu Karisito, ko ga ko ni lotu tu kina qo. O yau sara ga qori o Jisu Karisito. Sa qai mani ratou bose na, vaka dau caka na bose vula tolu, na bose ni lotu. Io, bose ni lotu. Sa qai ratou bose na iyaraqele ni soqosoqo lotu ya. Ratou sa duavata me sa na kau mai o talatala, me sa na mai vaku. Baleta ni o koya sara ga o Jisu. Ia ni se bera na bose qori, era sa vakadeitaka tiko ni Jisu. Ia sa na ka kecekece sara ga sa ra tukuna, koya ga sa tukuna tiko vei ira, "I am Jesus. I am Jesus Christ." Sa sega tale ni qai dua na ka tukuna o ira. De dua toka. Era cuva vua. Era cuva na ka taucoko era sa cakava sara tiko vua. De dua toka, de dua toka beka na nona dinau. Ni o koya sa tukuna sara tiko o koya ni o koya ga o Jisu Karisito. Sa qai ratou mani bose na qase ni lotu. Ko na bose ga ni lotu. Na nodatou program. Program ni Siga ni Mate. Siga ni Mate qo. O talatala sara ga me sa na rube vei na kauveilatai. Baleta ni o koya sara ga e tukuna tiko ni o koya o Jisu. Ko sa roqai ga yaco vei talatala na itukutuku ya. Na itukutuku. Me sa vakarau. O iko sa na vakarau. E cava? O iko sa na vakarau mai vesu. Sa caka na bose ni lotu. Eratou sa duavata na qase ni lotu. Iko sa na mai vesu. Mo sa na lai vako sara ga. Mo sa na matanataka na drama. Vako dina qo. Mo sa na matanataki Jisu Karisito, me ra raica sara ga ira na ivavakoso. Io. Oi, ko ra dina. Io. Na italanoa ni nona kuita warolaki ko Jisu. Right. Lai yaco sara na nona rube na Ko na vako na sukuru. Io. Me na mate na Siga Vakaraubuka, me na bula tale na Siga Tabu. Sa rogoca o talatala na itukutuku. Sa vaka e lomaleqataka o koya na itukutuku sa. Qo sega ni veiwali. Qo sega tale ni qai veiwali. Qo sa raici iratou na qase ni lotu. O ira kece na ivavakoso. Ni ra sa vakavakarau na dali, na ka taucoko, kila koya. A vakarau take off sara ga mai na squad. Sa gole na itukutuku, e? Newsletter sa kau. Sa vakarau qai sara ga mai qo na mata tikite qo, sa na vakarau yaco mai vale qo, mo sara mai vesu, mo lai vako na kauveilatai. Qai drau step. Oi! Step tale o koya e tukuna tiko ni Jisu. Me yaco mai qo? Me yaco tiko na gauna qo, na step qo vakadua sara na police station, lai vuni tu kina. A vaka me qo o ratou na ovisa vua. E vavei? Sega. O ratou na isoqosoqo lotu qo, ratou sa vinakata tiko me ratou mai vesu ke, me ratou lai vakoti au vei na kauveilatai. Io. Sega, baleta ni o yau dau tukuna tiko vei ira. Io, o Jisu. O yau sara ga o Jisu. Io. Ko Jisu Karisito ga, ko ni lotu tiko kina, ko ni cuva tiko kina. Qori sara ga o yau. Io. Ratou sa qai vinakata na isoqosoqo lotu. Io, me sa vako. Me sa na vako sara ga o koya vei na kauveilatai. Me matanataka sara ga o koya i matadra. Io. Ni sa vako tu ko Jisu. Io. Kevaka me dredre ya, me ra tu ga ka ra vaka vei koya na ka dau caka vei ira na bulumakau, me ra vakanati. Me vakanati vei koya dua na ivako ni ba, kila, koya basu ga rua. Ni sa vesu ga mai ya, me ratou qai tukuna tale ga o ratou na ovisa ya, o ratou na mai, iko sa na vako ga loma ni station qo. Ena sega ni rawa vakadua ni na tautauvata rawa kei Jisu. Keda qo e tukuna na iVola Tabu, eda na sega ni rawa ni da na rawata rawa na veika e vakarokorokotaki kina na Kalou. Donu sara. O Jisu e tiko ga na nona itutu cecere mai lomalagi, na nona idabedabe vakatui, tui, turaga ni veituraga, Kalou ni veikalou. O kedatou qo datou tiko i vuravura. O koya qai tukuna vei ira na ivavakoso. O Jisu sara ga ko ni lotu tiko kina, o yau sara ga. A qai ratou nanuma na qase ni lotu. Vako mada. Ko qo me sa vako mada vua na kauveilatai me qai macala mada e Jisu dina se vaka. A kila ga o talatala na vanua ga au na bula tiko, police station. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale. Bula. Na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Tusiti nikua na ika-26 ni siga. Right. Ni vula o Maji. Ka-26 ga nikua siga Tusiti. Donu vinaka. Ni mataka siga Vukelulu na ika-27 ni siga. Donu vinaka sara. Siga Lotulevu na ika-28 ni siga. Right. Eda waraka tiko na lewa ni mataveilewai e Suva. E sa na vakatauca tiko kina na kedrau itotogi. Right. Na Prime Minister e liu o Voreqe Bainimarama. Right. Vata kei na komisina ni ovisa vakacegui tu vakawawa. Ena gauna oqo, Sitiveni Qiliho. Se na cava sara mada na kedrau itotogi ena tauvi rau ena siga Lotulevu oqo, na ika-28 ni siga. Ena cala rau beitaki tiko kina na nodrau vakayagataka vakatani. Right. Na kaukauwa e soli vei rau me baleta na nodrau vale ni volavola. Sa na muria tu ga qori mai ka na kena tau tiko na kedrau itotogi na veiwekani e rua, nikua au tu mai valeveilewai. A cava lai caka veivalewai? Multi skills mai ke, au on tale tu ga va na ka ni media. Na veiqaravi na kena biu, kaburaki na itukutuku ni veika yaco. Lai tu i kea, qai ratou gole mai, ratou lewe vica me ratou mai veilewai, ratou tauri tiko vakavesu. Na vanua ni veivakarautaki mai Korovou, na Suva Correction Center. O ratou dau, era dau vakarorogo tu na Dredre Ga Mo Cegu. Vakabibi era na veiqaravi valenikana. Ratou na liga ni lawa veiqaravi tiko i kea, na tabana ni veivakadodonutaki. Era sa loloma bibi sara tu mai. Dua tukuni tiko mai ya, me mai loloma vakabibi vei Dems. O cei? Dua na turaga ni o ratou vakarorogo tiko na vakacabisiga. Mike, na talanoa ni vakacabisiga mataka nikua. Sa bulia tu ga, bulia. Bulia. Mai na koro mai bulia, ka kece sa bulia. Koya tukuna kina o ratou, dua na turaga. Vinaka vakalevu, Taci. Vinaka vakalevu na dau cibitaka. O bulia ga o Lamiti. Vinaka vakalevu na dau cibitaka tu. Right. Na vanua eda vakawati kina. Right. Au ra dau tarogi au eso. Gole, sa voleka kece ga ni talanoa, talanoataka tiko Lamiti Gau, Lamiti Gau. Ia, au dau cibitaka na vanua au dau vakawati kina. Na koro Lamiti. Ia. Mai gole, ni bula vinaka na turaga mataqali, mai na koro Lamiti, mai Gau. Ni vakarorogo tu mai na koro. Kemuni tale ga na sa mai tu ena vanua ni cakacaka. Au na vakabula tiko yani vei tavalequ, Tui Raralevu mai Nadera. O Livai. Au nanuma sara vakabula ena koro. Livai Bainivalu, o koya e Tui Raralevu tiko mai Nadera. Au sa vakabula tu yani vei iko. Ena yakavi vinaka nikua na vanua cava ga o sema tiko mai kina. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Qori, vosa vei iko, ko sara e mosi, awa, na itukutuku ya. E mosi Buinimasi, tiko na vanua ni veivakadodonutaki. Sa loloma bibi sara tu mai vei iko. Drau veivuke, drau veivuke. Drau. Right. Drau yadra, drau bula. Kei kemudou kece sara na Turaga Night, dou vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na noda tu mai sota tu. Ka kalougata vei ira ni da dau sota. Dou bula vinaka mai Naboro Minimum. Right. Dom A to F, vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na wekada kei na liga ni veiqaravi era veiqaravi tabana ni ovisa. Ni veivakadodonutaki era tiko mai na vanua ni veivakarautaki. Right. Ena yakavi vinaka nikua. Na veivanua duidui eso. Mai Nabasa, Vatorikuka. Io. Dou bula vinaka mai Ovalau, dou bula vinaka mai Natabua. Right. Veitalia. Mai Namosau mai Ba. Korovou, Namosau. Vakabula tiko yani vei kemudou kece sara mai Namosau, vinaka vakalevu sara na dou sema tu mai. Ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veiyakavi taucoko sara. I mai. Na gunu yaqona loma ni lori, sega noqu talanoataka tiko, e? O. Na lesu tale mada na gunu yaqona, e? I Mikaele, qo sa qai vakatevoro na la caka na Dredre Ga Mo Cegu. Au sa qai vakadeitaka sara tiko ga me qo vei au, io, iko kila tiko. Tawa. Mai, ono. Mani, e tukuna o koya ni cakacaka tu mai vua na qai sauma na yasayasa vakarau na Drua vata kei Waratasa. Sika taucoko. Sa oti ya, sa qai volia o koya e dua na vokete yaqona. Io. Vakavodoka mai na lori, sa qai gunu tu mai Lautoka me yacova mai Suva. Vosataka, vosataka, raica. Ya, na isevu beka ni tamata tabu saka yani me gunu tu mai Lautoka i Suva. Ya, right, tua, o iko sa bau. Iko gunu tu ga i veisivesi. Sa bau voroka na isausa ya. Iko tiko ga i veisivesi. Iko sa bau voroka na isausa ya. O Voliti, e gunu mai Lautoka ki Suva. E rua na siti ya. Au sa lai vakadeitaka, au sa lai vakadewataka vei neitou na kerekere. Io. Ni nodrau na battle tiko na gunu yaqona o Mikaele qo. Io. Vata kei Mone na gone ni Sote Vugalei mai Tailevu. Io. Au sa tukuna vei neitou na gunu yaqona ya na nodrau battle. Tukuni na mai caka tiko i ke, na siga keitou sa na gole mai kina, tukuna o Maria. Raica! O iko, o Mikaele vata kei Demesi. Dou qai vaqara tale dua na vanua me lai caka kina na gunu yaqona. Baleta? Sa qai, na qo dua na koto mai na tevoro vana vale. Arai, qo tevoro na kila kina. Mai, au talanoataka noqu yaca, ko na noqu yaca o Tuvoli. Ko sa qai vakacegu tiko na loma ni vica na vula sa oti. Sa qai rogoca na kena italanoa. Vakacani iko na voliti. Io, na oti noqu yaca Maria. Turaga ni yacata. Sa qai vakacegu o koya, vakacegu i Suva. O koya ni se bera ni vakacegu. Kerea o koya sa vaka sa gusugusu i nona na tiko ga, e. O se nona na. Nona na, a bulu tiko mai Dreketi me somosomo. Sa qai vakacegu o koya, sa qai kerea o ratou na wekana, o ratou sa qai kauti koya me lai bulu sara ga i Dreketi me somosomo, me Taveuni. Vanua bulu tiko kina. Vanua bulu tiko kina tinana, baleta ni sa gusugusu i tinana tiko ga, na gauna sa voleka ni mate kina. O koya, lai caka na kena misa o Father, qai kama o koya, me, cava na, me kama va na gas. Io. Io, me qai tawa na dravusa, va na dua na container sa qai kau. Mike, na italanoa qo sa talanoa ga na Siga Tabu sa oti. O nomu yaca, na nona kau i Suva me yaco i Somosomo, na wavu mai Taveuni. Ni vodo tu na waqa. Na qio era cici tu ena yasa ni. Oi, era qaravi tiko sara tu. Qaravi tiko tu. Na yasa ni waqa. E loma ga na vica na macawa sa oti. Ena italanoa ga kei Tuvoli. Kena Sania sa on tiko. Koya au nanuma tiko ni sa me sa na vakadeitaki tale na battle ya. Kena ibalebale, o iko Mikaele kevaka o na mate mo na Cidoloko, cidoloko, cidoloko. Vakavodoki sobu na Jio, na jio, na jio. Mo kau sobu vaqo i Dakuinuku. Era na veibabani waqa taucoko na qitawa. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena ka vinaka nikua cava, dua na ka vinaka tukuna. Sega, au na qai lesu mai na segment ka tarava. Right, io. Au na qai dua ni kena noqu italanoa, io, lasa vei kemuni. Na itokani. Mika Gawa bula qo. Qo nomuni itokani Mike Radua. E dei me sika kaya. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ei, sa, au nanuma de sa mai tutu vata i au tiko. Au leqa tiko tiko mai, ni o sa domobulataka tiko na gunu. E cava tu, e cava tu? Au sa oca na waraka na ka, na ka. Sa qai tekivu ga na segment qo, au rogoca ni sa kedru. Au vaqo, ei, au nanuma tale de sa lesu mai au tiko mama. Vakacava tiko na bed, Mike? Io, na gauna cava gone me na qai caka kina? Macawa qo, lotoka tale. Na platform ni battle sa set tu mai Lolobu. Oi. Kakua ni usuraka tu na itikotiko ya. Raica, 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 raica. Sa, na siga, na Siga Tabu. Gole sobu buli, o li vuli yaqona vei Demisi Lolobu. Keitou sa tu na siga nikua, se kauti keitou tale tu na Siga Tabu. Sega, tukuna, e. Baleta ko sa qai tiko mai, ko na kai ko tukuna ya. Ko na le tolu, luvu sigileti. Le tolu luvu sigileti ratou sa lose tu, sa qai curu nei. Au curu reu. A na mata gunu yaqona rerevaki dua. E, sa. Rerevaki vakacava? E, sa. Baleta ni iko na dabe ga vaqo, iko na rau sa ratou. Ei, taki, taki, taki sara ini. Ko e sara na ka qo ratou caka qo ratou vei au. Noqu levu le qo. O ratou cici. O koya ratou levu tale, au sini clear. Ratou luvu sara. Kai, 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 so na ulu wai. O ratou luvu sara kece tu. Se ratou luvu torosese tu. Luvu torosese me koro na koli. Ratou luvu sara kece tu. O koya sara ga, o koya me, o koya rogoci lewa tu. Taki sara ni vua, taki sara ni vua. Se bera, ops, ops, ops. Koya ga gunu tiko levu kemudou gunu. Koya ga gunu tiko levu kemudou gunu. Sa mani qai solia, qai kidava tale ga o koya. Au sa tukuna ga vei iratou qo na Any Style Bar, da rokova na donu tamata yadua, dou gunu mai liu. Se mai gunu. Oti ya sa vaqo sara mai o koya, cava qo tukuna mai vei au? Nanuma tiko na ka dou tukuna tu tu. Io, ena itukutuku tiko, na itukutuku tiko, na. Io, au sini kila dua na ka, sini dua na ka au cakava tiko. Sega, au sini beitaki. Sa me beitaki qo, lulu masikili. Na mata gunu yaqona, me ratou dau dabe tiko ratou lewe tolu. Io. Mo qai ni vaqo, mo curu yani loma ni vale, ratou dabe tu ratou lewe tolu. Michael Job. Luva sote tu. Io. Ni o dabe ga vaqo sa dau tukuni sara ga me taki mai liu vei iko. Taki, taki, taki sara ni vua me gunu i liu. Qori sara ga. Ya na mata gunu yaqona rerevaki, iko na sini kila na cava sa caka tu va na yaqona ya. Io. De sa cavu yacataki tu kina o iko. Makawa. Sa qai sara ga me qori o koya. Dou solia sara ni vua me gunu i liu. Baleta au sa qiri oti yani. Au sa qiri oti yani, na gole yani mo levu le yaqona. Qai gole yani ya. Ratou sa. Mate sara ni bilo, soli vei au. Au, na vale, ko ga gunu tiko liu gunu. Au sa leqataka sara ga na tacimu qori, ni tukuna o Atu na siga ko lai gunu kina kea. Ni oti ga na mata ni tano na nodrau gunu ya. Ni qai raica o koya na drau ni kau i tuba ni ra vaceki vau. Ei, taciqu, iko. Na kakua ni cagi. Domobula sara ga o Atu, tukuna o Atu. Oti, oti vakadua na noqu na gole tale lolobu. Qarauni na qai lala na gauna ni sini sucu na vale mai vale. Na ka drau ka tukuna tiko. E so sara ga era tukuna. Io. Ni cakacaka qo era sa cakava sara tiko ga era na itabagone vaqo. Qori, io. Io. Ei. Qarauna qai lako dua na siga na macawa mai siga ra sa caqeta na retio. Baleta niu sa tukuna vei koya toro. E sini vinaka tiko me toro, au vaqo qo e vica na gone kaukauwa eratou kukube tiko vana. Io. Ni ka qori ka kece e vasoloki. Vasoloki mai. A cava qori na Rewa? E tiko na ka, e tiko, baleta o ira qo, ni da sa veitaratara vata kei ira, ni sa vu ni noda kaukaua o ira, ira e tiko na ka era tukuna vei keda me da cakava. Keda na vakamurimuri. E? Ke tukuna vei iko, kania qo, iko na kania. Kania me kosa, o koya kania me kosakosa. Ko sa vica tu na siga tu ba, e? Ko sa cilavi koya na siga, tauvi koya vica na tauca. Qai tukuna, qai tukuna o koya. Kevaka o sa via muria, kania qo. E, na pai, na pai, na pai. Ko sa muria, muria, muria. Na pai, na pai, na pai. Io, keda mani talanoa ya. Qo na italanoa me baleta e dua na keba ni mataivalu. Iko sa jeti liu. Television. Qo e dua na italanoa me baleta e dua na keba ni mataivalu. Qo na dua na mua ni macawa balavu vaqo, vakataka na mua ni macawa balavu ni siga ni mataivalu. I Viti qori. Sa qai qo e dua ga na keba ni mataivalu. Oi, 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 oi. Ra sa qai mani nanuma o ratou na vakanaba i cake ni mataivalu. Io. Me sa dua mada na noda pati. Right, donu, donu. Sa ira sini pati va na loma ni keba ni mataivalu, ra lai keba tale, ra lai pati tale dua tale na vanua. Oi. Vaka me hotel va, e? Io, sa qai tukuni me ra liu o ira na sotia vakanaba, ko ira na turaga ni valu lelevu. Keitou qori, warrant officer na, ira na turaga ni valu lelevu, me ra na liu, sa ra na qai muri yani o ira na other ranks. Okay. Io, e na keba ni mataivalu qo, e rau tiko kina e rua na sotia, rau sa bau tamata rairai vinaka ca sara. Mai vei ira kece na sotia? Vei ira kece na sotia tu ya. Io. E tiko va na keba ni mataivalu qo e rua na sotia, rau ka rairai vinaka sara. Koti vinaka. Koti vinaka sa flat top mada. Masela. Flat top. Qai ravi tale tu ke dua na ivakata. Sa bau rairai vinaka sara ni toro mada ga vaqo sa bau dravia. Rau sa sega sara ni dua na ka vaka me lai ravi rau na kedrau rairai vinaka. Rau mabarasi. Sa ga e clean shave qo. Oi, oi. Oti ya sa mani lako tiko na nodra vakavakarau me ra gole vanua ni pati. Io. Sa ra ga vu ni lutu. Sa berabera tiko na nodrau tou gole na turaga ni valu. Mani nanuma o koya na kuka. Io. Ko na kuka ni mataivalu qo sa mani nanuma o koya, meu sa liu. Laivi iratou na qo me ratou na qai muri yani. Nona job. Io, sutu davo vinaka o koya, vakani ira kece na sotia, masi kece na yaya ni kuro kece. Ka taucoko set, sisila o koya, takini vinaka qai dua nona takini, e sa bau dodonu vinaka na sote, ka taucoko, ya, seru vinaka na flat top, vakata. Sit down, leave the back. Na nona boot saini vinaka sa qai biuta. Biuta yani o koya lai dabe sara dua na idabedabe. Nona sait sara ga ni kova na ba. Sa raica sara o koya dua na gone yalewa rairai vinaka, sega ni macala lako tu mai vei. Na gone yalewa rairai vinaka qo, nona gole ga mai qai dua na liku e dara toka na gone yalewa. E sa ka lekaleka ca sara. Tosotoso cake tiko e liga, tosotoso cake. Mai ravi sara tu o gone yalewa qo va na ba, mai vireki tu. Sa kauwai sara ga na yalo i koya na kuka, na rairai vinaka kei gone yalewa qo. Ia, sega ni kila tiko vakadua o kuka. Io. O gone yalewa qo, rau on tiko kei turaga ni valu ko ka rairai vinaka tale ga o turaga ni valu. O kena ikasa rairai vinaka. Io, o kena ikasa ka rairai vinaka mai na keba. A dina, a dina. O nona yalewa sara ga qo. A tucake sara yani o kuka sa gole sara yani vua sa lai vakabula, bula vinaka. Kemuni. Au sa volita na noda vuravura levu qo. Au sega tale ni se bau raica vakadua e dua na gone yalewa rairai vinaka me tautauvata kei kemuni. Battle of the rank. Taro, o koya sega na nona gone yalewa? Sega tiko na nona gone yalewa o kuka. Oi, oi, oi. O koya na qai ni qo na lai vaqara sara. Galala tiko o koya, galala tiko. O sa rui gone yalewa rairai totoka dina. Na gunu cava mada ina ba qo o ni vinakata mo ni gunuva. Ni kua ni leqataka na kena isau, au na volia vei kemuni. Na Home Alone. A tukuna sara o gone yalewa, au dau gunu bia Stabi tu ga io. I Vamen. Solia mada vua dua na tavaya Stabi. Au tribe. A mani gunu sara o gone yalewa. Rau duri tu ga kea. Rau gunu sara, rau tekivu sara na nodrau veitalanoa. Se qai rau tekivu lave sara ga. Se bera tiko mo turaga ni valu. Se bera tiko mo turaga ni valu. Se qai lave sara ga o gone yalewa, lave o kuka. Me rau qai gunu ga. Ka tu mai dua na ivakatagi ko sa ka malumu. Wele, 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 wele. Sa mani kerekere sara o kuka. Io. Au kerekere, daru lai vakayagataka mada na ivakatagi. Ko na sere nei Turner. Baby, lock the door and turn the lights down low. Kerekere, daru lai vakayagataka mada na ivakatagi. A sega ni bera sara o gone yalewa. E sega na kena leqa. Daru sa toso yani. Rau sorova tu qo va na dance floor qo, sega tale ni dua e danisi. Ui. O rau taurua sara. Sa dina. Rau veimokomoko ena kena veivolekati. Cina. Na cina qai saga sara ni ramase. Vaka me veimama toka ni ramase vata kei na katabuto. Wili, wili. Sa rau veimokomoko. Wili Davis. Tino na Wili Davis. O rau sa vaqo taciqu. Wili. Koya vo. Sa rau sorova toka na danisi. Veimokomoko. A vinakata sara ga o taci me kila ena vanua lai cava kina na danisi. Qo koya na nodrau dau veimokomoko kei Mosese vana vale danisi. Right, right, right. Cawiri sobu. Na gauna tale ga ya sa curuma mai kina na katuba levu na entrance. O turaga ni valu. Nona itau. O nona itau ko na gone yalewa sa danisi. Sa dina. Ni cala o turaga. Qai ga mo turaga ni valu, pasitaki rau sara, rai kivi ga vaqo. Lai dabe sara dua na teveli. Sa nanuma toka o turaga ni valu me na dabe ga vua na teveli. Oti ga me na kauwai mai vua gone yalewa me sa na gole mai vua. E dua na vosa e cavuta vua o koya na kuka qo. Io. E sa sega tale ni qai galeleti turaga ni valu o nona itau. Ko sa galele, malele tu ga vakadua vei koya na kuka. Ni rairai totoka tale tu ga o kuka. Na kemuni malumu sa vaka na bisikete e uta. Oti se baci rau lave tale. Se baci rau lave tale na medrau gunu, boi dua tale vakatagi ka malumu. Oi, oi, ni kena cegu ya, sega mada ga ni gole, gole lewa, me gole vei turaga ni valu. O Jiji sa nakita tu ga, malumu. O koya sa kabici kuka tu ga vakadua o koya. Sa dina. Boi dua tale na ivakatagi ka malumu. Rau baci veikerei tale, rau baci toso tale vana dance floor. Sa rai tiko mai o turaga ni valu, sa levu na vakasama sa lako mai vua. O yau sa na calia nikua. Au na wili cala. Sa na damitaki nikua o yau. Au sa na damitaki nikua. E na dodonu me dua na vosa meu na cavuta vei kuka vata kei gone yalewa oqo me na kila kina o gone yalewa. O koya na cauravou drau danisi vata tiko qori o koya na kuka ena neitou keba ni mataivalu. Sa lako. Lomava qori. Sa sega tale ni qai gole o gone yalewa qo me gole vei nona itau o turaga ni valu. Ko sa tu ga vata kei koya na kuka, o na nona teveli. De solution. Ni sa malailai. Sa kacivaki mai na itukutuku. Gentlemen, we are about to play the last music for the night. Gentlemen and ladies. We are about to play the last music for the night. Really, really. Pick your partner. Please pick your partner for the last music and for the last dance of the night. Qai dua tale na sere play-taka mai o DJ ya. Sega sara ga ni ka totolo, qai ko na ka malumu ko rau danisi kina. Sa qai malumu ca. Ei. Kai na galata na kasi na. A vola tale na open air. Turaga, turaga. Rau veimokomoko tu na dance floor, na kena, na matadrau sa sega tale ni qai rai ni mawi se matau. Sa rau via cobari sara tu ga na matadrau na nodrau eye to eye contact. Sota na ucudrau. A vola sara tu ga ni sota. Oi! Sa rau cawiri cake, cawiri sobu na danisi, sa nanuma o turaga ni valu. Io. O yau meu sa na tukuna ike na noqu itukutuku me na rawa ni kila o gone yalewa. Io. Ko na boy drau danisi vata qori, qori na kuka ni mataivalu. Io. Tu cake vakamalua o turaga ni valu. Io. Me pasitaki rau sara ga. Io. Voleka sa tu ga vaqo vei rau, sa qai qoroqoro o turaga ni valu. Ei, kuka, man. Kuka, man. Io, io. Sega ni bera tale mai o boy kuka ni vuki tale mai vei turaga ni valu, qai ia tale mai. Ei, qari, man. Pasa na gone yalewa. Pasa na gone yalewa. Sa, io, koya cavuta mai vei iko kuka. Io, io. Qai cavuta lesu qari. Na kena mai turaga sega. Qori ni rau iba mai na keba. Keirau dau veikacivi ga mai vana keba, ko dau kacivi au mai kuka. Au dau tukuna yani vua qari. Kevaka me tovolea me kila ya o gone yalewa ni o koya na kuka ni neitou keba ni mataivalu ko drau danisi tu qori. Ke a biligi boy tale. Sega ni bera ga o turaga ni valu. Sa yawa na danisi kuka, man. Sega ni bera tale o. Fail tale ga o turaga ni valu. Sega ni bera tale o kuka ni tukuna lesu tale vei turaga ni valu. Sa yawa na taubale i tuba, qari, man. Turaga kei na marama, sa na cava kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Tusiti nikua na 26 ni siga ni vula o Maji. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Na Dredre Ga Mo Cegu ni veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Qo nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. Namaki keitou tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Dems. Na gauna au talanoa toka tiko ni talanoa qo sa tilotilo mai tiko na nona wili. Io. Ah, Christ. Koya jiva tiko koya ma koya kuka. Au vola sara ni da kuka kece. Ni sa moce. Moce.